ekki í hverju ég lenti í morgun. Hva? Jú. Ég var bara í strætó á leiðin á spítalann. Góð daginn. Góð daginn. Það er ekki ágjur. Ég er þrið á slægninni mig, út í góðum höndum. Svíkjari, það er maður hérna með akut anafílaxinsan brokkospasma upp á bráðmóttöku eins og skot. Svo bara bjargaði líf hans. Æ, ég verð eiginlega að drífa mig. Ég átti að fara að taka sjúkrasögu klukkan 9. Herðu, við sjáumst, krakkar. Já, sjáumst. Já, sjáumst. Já, góðan daginn, Tinna heiti ég. Jöfnileili, þetta er bara bann. Það er í lagi? Það er svo allt í lagi. Er hún heldur út þess að vera læknis? En það er illt. Jó. Leiðir verkurinn einhvert? Já, hann leiðir niður fætur þá. Niður fætur, já. Mætti ég þá fá að skoða þig? Á nú að fara með þig í læknisleik. Já, já, ég spila þá bara með. Nú ætlum ég aðeins bara að banka hnéð. Þá er þetta bara komið í fili, ég þakka þér fyrir. Og kemur svo aflur og lagnir að skoða mig eftir. Ég ætla þú að liggja hérna á spítalunum í allan dag. Veist ekki að við erum hættir að liggja hérna á göngum? Ástís, gjör svo vel. Þú ert að koma þetta fyrst í þungunni, ekki? Já, passar. Til hamingju. Takk fyrir. Er allt í lagi? Hvað sagði? Er allt í lagi? Ég bara hefur svo rosalega mikil ágjur af aðalstunum minni. Nú, hvað er að? Ég bara, ég þor ekki eins og að sleppa, ég gat ekki eins og sofið. Heyrðu, þetta er ekkert mál, ég var að vinna. Það er svo ekki lætt í henni, hún bara. Þetta er ekkert mál, ég var að vinna á MR í síðasta sumar, kom bara þangað núna að tökum myndið þessu. Þetta verður allt í lagi. Bara, Nei, sælina, heyrðu, ég með bráða tilvið, getum við ekki að koma að stað? Já, gett mál, send hana bara inn. Ok, frábært. Heyrðu, ég kýpi með mér inn stóð til að sitja á. Heyrðu, ég sest þá bara frammi. Já, hérna. Bífni Sigurlánskjöður land, já. Veist þú eitthvað það? Við læknanum við talin ábyrgð fyrir þeir. Nei. Þú álítandi þetta hleypur á 20 milljóna sko að gera við þetta. Sæl. Já, góðan daginn. Ég er þrið á læknanum minn. Ég átti að fá sko sjúklík hérna. Já. Bestu menn Pétri lækni. Já, einmitt. Hann er bara ekki við núna, en sjúklingurinn er inn á stofu 3. Ok, takk fyrir það. Gert það var kall. Bogi, sætti dívar, má ég spyrja hann okkur spurninga? Já. Geturðu sagt mér hvað kom fyrir? 60 karlmaður slasaðist á hendi í gærkvöldi á 10. tímanum þegar féll í hálku fyrir utan heimili sitt. Já. Geturðu sagt mér eitthvað nánar frá því? Manninu var nokkuð brugðið, hann kenndi sig með eins í úlið sem að leita upp í framhandleg. Það er ekki talið að meðsli séu alvarleg. Finnurðu eitthvað til núna? Frekari upplýsingar líka ekki fyrir að svo stöldu. Ef það er berast, þá munum við byrta þær á vef okkar, rvaf.is og í textavarpinu. Þessum fréttatíma er lokið, sem mest frétti klukkan 10 í kvöld, verði sæl. En, Bogi, það eru nokkar... Verði sæl. Ég skrifaði þetta sjúkraskýrslu og prentaði út. Þannig ég ætla bara að afhenda þér hana og getur kannski litið eitthvað yfir hana. Heyrðu, þetta er alveg frábært hjá þér. Ha, æðislegt. Svakalegt er búin að vera duglegt. Þetta eru margar blaðsíður hérna hjá þér og frábært. Takk.
Gangið þér rosalega vel. Takk fyrir. Já, bless. Þetta er alveg hægt. Ha, ég meina, hún er nú aldrei lækkið þessi maður. Ha, því sem það vera að vinna í þessu alla morgunum og skila þessu að sér maður. Þetta er alveg vingar. Það er neina bjallinn á 5! Hjartan stó! Það er fúrslaug! Er það góð til fúls? Er þetta effektivt? Það er stillar í hólkbónum kvöldum. Sör, slökk á þessu pípi líka. Ok, 8:40. Oh my god, það er eitthvað meitt hjóta, amigæg. Hvað ertu með? Hvað minnirðu? Er þetta eitthvað? Hann var hann svakalega stórma, ég sá hann bara nú fjallið. Ég var akkur búin að spá í þessu. Þetta var svakalega, ég var að skoða hann að sjúklingin á 5 í gær og hafa með nákvæmlega eins eitthvað, bara svona risa stórm sem að sá á fjallið, rosalega ábyrgandi. Frekar skrítið. Er þetta hann sjúklingin á 5? Já. Hann er dáinn. Ég held ég verða þess að fara. Það eina sem kemst að í huga, að ég þurfa að æla. Með hverju skrefi áfram finn ég máttinn minn dvína. Innan skansir ég farað að samfarast vanheilsu mína. Ég stek hendamennar þá mér og finn hvað ég orðin sveitt. Allir pottir komið hita, hvað ætli ég sé langt leitt. Ég ekki frá því að þetta hljóta vera eitla stækkanir. Best að taka blóða og eina biopsíu til öryggis. Eins og sannu læknaneim þá er ég ávallt viðbúinn. Réttum að og réttum stað þörn og verð ekki umflúinn. Ef barn er illt í eyra er ég mættum út á skópið minn. Bráða lækna teimi betur en ég er ég auðfundið. Slakað á, ekki verð hrættu þó þessu stórðið blár í fram. Lækni skáttinni mættur og tók með sinn eigin réttlega samar. Þetta er glæni tungvíst sem ég og hápi giftum saman. Eðandi passi hvað sem væri með minn eigin enga kamar. Mér finnst gott að sitja frem sem gangi vel á prófanum. Með nefið ofan í bókum þannig að besta þeir það jólunum. Í enga tíma hjá Jóniklu ég bestu henni mér og hann er splöndaleg. Maður stýra barnið mitt í höf og sér. Byrjuðum öll í læknunum, með brosið út að eyrunum. Bjartsýn öll á fyrsta ár og uppgefinn á öðru. Á þriðja, fjórða, fimmta, sjötta bætt á okkur fögunum. Síðan loks á sjöunda erum við kónganir á deildunum. Byrjuðum öll í læknunum, með brosið út að eyrunum. Bjartsýn öll á fyrsta ár og uppgefinn á öðru. Á þriðja, fjórða, fimmta, sjötta bætt á okkur fögunum. Síðan loks á sjöunda erum við kónganir á deildunum. Er það ekki hann sem það virkar? Jó, það er ekki aðeins sem virkar neitt. Konga nýr á deildum. Bara 3 voru viðbótt. Svo var það bara ein tóm hafing. Við erum konga nýr á deildunum. Yeah! Konga nýr á deildunum.